Thobela, dumelang, ke le tumedisha, ke re Thobela, ke re mošate, ke le amogela mo lenaneo la rena la semoya ka Dr. Makgabo, gomme ke re a re nweng metsi a rena re ipshineng ka ona, re ipshine ka taba tše ke le tshwaretseng tšona, le kgone ke rata go bolela ka dilo tše mmalwa, le kgone a ke tše 10, dilo tše 10 tše e leng gore o tlo ba o di dira go le thwasong, dilo tše 10 tša bohlokwa tše e le gore o tla ba o di dira go le thwasong. Okay, ke rata go le botša gore thwaso ke sephiri sa motho a nago le dimpho tša semoya le badimo ba gage. So gantši dilo tša thwasong ga re napere ka molao wa badimo, ga di a tshwanela go no ba phatlalatša, ga ra tshwanela go bolela ka tšona, but eupša ona le tše le gore re ka bolela ka tšona, just fela ge re leka go prepare motho, re mo traina gore a tsebe gore yena ga a fihla kwa thwasong, ga a fihla kwa go nyakega eng le eng le eng, ke eng dilo tša santše a di dire, ke eng dilo tša le gore ga a tshwanela go di dira. Gomme pele re thoma a re amogeleng ba e le gore ke mathomo ba tsena channeleng ya rena, ke la amogela ke le Koko Makgabo, ke re mošate go lena, gomme ke re le re ge le ipshina ka taba tše ke le tshwaretšeng tšona, ke kgopela gore le se ke la lebala go subscribe, le like yona channel ya rena, le like yona page ya rena ya lekgono, ebile le tlo kgotla le yona notification bell gore ka mehla e ke uploada di-video tša mohuta le kgone go tseba. Ke a le leboga. Okay, a ke bolele ka tša 10 lekgono, re tla re dira part 2 mo e le re tla re tlo bolela ka tše dingwe gape. Okay, ge re le thwasong, thwaso ke sephiri sa motho e le gore ke sephiri sa lethwasana le kobele ya gage ga mmogo le badimo ba gage. Ka tshwanelo, ka molao, dilo tša thwasong ga se dilo tše le gore re swanetše re bolele ka tšona. Dilo tša thwasong di tshwana le ge le dilo tša komeng, go na batho ba bangwe ba e le gore ba ya komeng ke setšo sa bona, kudu batho ba le ba goletše magaeng. Dilo tše di dirwang kwa komeng, ga o tšwa komeng ga di bolelwe, ke sephiri sa gago le tšeo o tšwang go di dira gona mola komeng. So thwaso e jwalo ka koma, eupša mare go na le tše mmalwa tšeo e le gore re ka leka gore nka leka gore ke di bolele le lena, ke di-simple things tše e leng gore di ka se nape tša tshwenya ka mokgwa eupša di tla prepare batho ba e le gore ba na le mpho tša semoya gore o tsebe gore go fihla kwa o seke wa tlabega. Go na le tše le gore ba tlo go botša gore o swanetše o di dire, goba le tše ba tlo go botša gore o seke wa di dira, ene go tlo lala gore na thwaso o le mo yona ke thwaso ya mohuta mang. So ga jwale today re tlo bolela ka motho e le gore o thwasiša dimpho tša manguni. Manguni ka eksetše ke boletše ke badimo ba le ba masangoma, ba le ba go bina malopo, ba le gantši re no ba bitša ke dingaka. Okay, re a tsere ka mokana gantši re no ba bitša dingaka, batho le ba na le mpho ya manguni, ba le ba go bina malopo, ga mmogo le batho ba le ba le mpho ele ya mandau, ba le ba go bina ba dutše fase, ga ba eme ka maoto go tshwana le manguni, bona ba bina ba dutše mo fase. Go na le dilo tše le gore gantši go ya thwasong ela, go na le tše le gore o swantše o di dire, go na le tše le gore ga wa tshwana go di dira. A re tseneng go tšona top 10 ya mathomo. Ga re fitlha thwasong, jwale ka lethwasana ka ge o tlile o le morutiwa, o tlile go tlo rutwa. Ntho ya mathomo e le gore o swantše o e tsebe ke gore jwale ka lethwasana o swanetše o hlompe kobela wa gago. Kobela ke motho e le gore wa go thwasiša, ke your teacher, re mmitša kobela. Lethwasane swantše le hlompe kobela. Lethwasane ga le bolele le kobela ka go rata, o bolelena ka go mo hlompha. Go mo hlompha ga o mo direle favor, eupša o hlompha badimo ba gage, gobane badimo ba gage ke bona ba go thwasišang. O thwasiša ke badimo ba gage, e seng badimo ba gago, ke ka fao ba o rometšego mola. Gomme badimo ba gage ba tlo go thwasiša go ya ka mokgwa e le gore badimo ba gago ba ba laetša ka ona gore wa rena ngwana re nyaka re le mo phethele so le so le so le so. Ke ka fao swantše gore o hlomphe kobela ya gago, gobane go hlompha kobela ya gago o hlompha badimo ba gage. Gomme o tla bona o ka dira dilo tšeo thwaso ya gago e tlo sepela gabotse, o ka se be le mathata. Number 2, okay, ke sa le mo number 1,
ka ke se ke boletse ka tlhompho ya mathomo ke tlhompho o bolele ena ga botse yela ka tlhompho. Number 2, ga o bolela lekobele ya gago ga o bolele lekobele ya gago o eme ka maoto. Ga o bolela lekobele ya gago o patlama mo fatshe go tlola go nna thwasong ya gago bona ba šoma ka tsela mang. Ba bangwe ga ba patlame mo fatshe, ntho ba e dirang ba kwatama ka dikhuru. Ga bolela lekobele ya gago o kwatama ka dikhuru. Mo le ba bangwe ba patlama mo fatshe ba patlama ka leseke, wa patlama mo fatshe ka leseke, and then wa kgona go bolela lekobele ya gago. Gantši re šomiša leseke la ka mo go right go bolela lekobele ya gago. Ya boraro, go bolela lekobele ya gago ga o mo lebelele ka mahlong. Go kwatama ka leseke gana mola o tlo no lebelela botse fase wa bolela lekobele ka tsela la go bontšha gore wena wa mo hlompha. Gomme yena o tla fetola ka mokgwa fetolang ka gona o ntse o boledišana le yena ka tšele bolelang ka tsona. Go fetša fela wa mo leboga. Number 4, go bolela lekobele ya gago pele a kere o thoma pele ka o kwatama o patlama mo fatshe ge bane ke lena ba o patlama goba ge bane ke o bolela lena ka tsela ile ya go kwatama mo fatshe, and then wa lebelela and then matlho a ga se ka lebelela lekobele a lebelele fatshe. O tlo phaphatha matsogo wa botša wa bolela wa mo thokoziša e le tsela ya go kgopela go bolela le yena. Wa mo thokoziša pele wa kgona go bolela le yena goba wa mo tamiša pele ka Sepedi, wa mo tamiša pele wa mo thobediša pele wa kgona go bolela le yena. Number 5, go le thwasong dingaka tše dingwe ge di tla le bona o yo bolela le bona o tlo bolela le bona ka tsela yeowe, ka tsela ile ya go patlama mo fatshe ka leseke goba ka tsela ile ya go kwatama mo fatshe wa ba thobediša le bona, and then wa kgona go bolela le bona goba le lora o yo bolela le bona e le gore o no ba dumediša fela. Ga o dumediše dingaka tše dingwe o eme ka maoto, o tlo dumediša dingaka tše dingwe o kwatame ka dikhuru goba o patlame ka leseke goba ka mokgwa le gore thwasong ye o leng mo go yona mpande wa o leng mo gona ba šoma ka tsela mang. Number 6, go le thwasong le thwasane ge le bolela gabotse ga le rase ga le dire mašata ka gore o sekolong mola ene ke sekolo sa badimo ba hlomphiwa. O tlo hlompha badimo ba ka mola o thwasang ka gona le gona gape wa laetša hlompho mo go badimo ba gago. So le thwasane ge le bolela ga le rase o di o bolela gabotse ga go nyakege mašata thwasong. Number 7, go na le dimpande tše dingwe mo e le gore ge motho a tlile thwasong ya gona pande tše dintšhi ga ba dumele tša tshwana le di-cell phone. Ga wa tshwanela go le thwasong ga o be on social media o emanyana ka dilo tšeowe, o emanyana ka phone unless e le gore mohlomongwe o gapeletša gore mohlomongwe o founele gae goba gae mohlomongwe ba o founele ka mabaka a maitseng. Mohlomongwe o na le dilo tše le santse le di beakantšhe mabaka a ditšhelete goba mediro goba jwalo le jwalo, goba mohlomongwe gae ba tlhola rona o tsogile gabotse na mo go lokile kobela gago o tla o dumelela. Mara ntho e la gore o be mo social media di-WhatsApp di-Facebook ga ba dumele ga wa tshwanela. Number 8, go le thwasong ga o robale godimo ga mpete. Ge re thwasa re robala mo fatshe godimo ga legogo. Go fihla thwasong o swanetše o reke magogo a gago ba tlo go botša gore go nyaka a makae, a mabedi goba a mararo na, a e leng gore le lengwe la ona goba a mabedi ke a le gore o tlo gala mo fatshe wa bea lepaenyana la gago, and then le lengwe ke bolele gore o tla le bea ka godimo wa le apara mo mmeleng wa gago wa robala. Le thwasane ga le robale godimo ga mpete, le thwasane le robala fatshe mo legogong. Number 8, ke tsena ke number 8 re ke number 9 na, ga se ke dingwale ba ga gešo, ga se ke dingwale ge bane ke number 9 it's fine, a re no e bitša gore ke number 8. Le thwasane ge le robala ga le samele mosamelo,
mašela a gago ana le o ile le nagana go fitlha ana mola gona mašela le gore o tlo tshwanela kore wa reke motho a o thwasišang o tlo go botsa gore go nyaka mašela a maso le a maso le a maso gomme a tlo go rekiwa go na le mašela e le gore o tlo re go robala wa dira mosamelo ka ona wa semela ona mašela le kona a thuša gape le go bula moya wa gago a thuša gape le gore badimo ba kgone go bolela le wena ba tle go wena mo diponong ba kgone go go botsa ditaba ba tlatla ka ditoro ba tlatla ka division ba bolela le wena ba go botsa ditaba ba bangwe ba tlatla ka intuition ba bolela le wena mašela le a thuša go buleng ga moya o seke wa makala number 9 lethwasane ga le tsoge go sele lethwasane ga le tlhabele ke letšatši le sa le ka mapaeng lethwasane le tsoga ka masa ga letšatši le ntšhanko lethwasane be le santse go ba le setse le tsogile o tlo no tsoga botse ka nako ba tla go fa melao ya rona o tsoga ka nako mang wa dirang mara go botlhokwa gore go tsoga o tswele kwa ntle o bethe ke phefo lethwasane santse le bethe ke phefo pele letšatši le ntšhanko letšatši le tlhaba number 10 re ke bone number 10 nka lokela eng cause go na le tse le gore ke na le tsona eupša ke nyaka go bolela le tsona ka tsona mo part 1 ke tlo bolela ka tsona mo part 2 ke be ke se nyaka go bolela ka tša go dumediša ga mmogo le go robala okay number 10 lethwasane le robala a le robale ka night dress go le kwa thwasong go fitlha kua ba tlo go introducer go badimo ba ka mo yang go thwasa gona ga ba kopantšha gobela e kopantšha badimo ba gago le badimo ba gagwe gore a kgone go šoma ka wena ba kgone go montšha tsela ba kgone go motlhatlha gore bona ba nyaka eng leng ka wena modiro o tshwanetse o sepele jwang gore ba kgone go montšha dilo ka moka e ka ba diaparo tše le gore o sa tlo bina ka tsona mašela le gore o sa tlo bina ka ona dipheta tša mehutahuta tše le gore ba nyaka gore o di apare dilo tše dingwe gape di ka nyakang lo tša tshwana le dikefa ge e le gore badimo ba nyaka kefa lo tša tshwana le dipatla ge e le gore badimo ba nyaka patla lo tša tshwana le marumo mašobane nto ngwe le ngwe e le gore e tla ba nyakega go yo tsena kwa thwasong go na le diaparo gape tše le gore di apara ke mathwasane mašela a aparang ke mathwasane so go tlo lala kore na wena thwasong ya gago mpande wa gago ba apara diaparo tša mohuta mang tše dintšhi ba no e ka apara lešela le le khibidu le le gore re le bofa mo dinokeng ra fetša ra apara skipa se se white ba o fa le dipheta tše le gore santse o di apare tša mathomo tše dingwe ba tlono fela ba ntse ba di lokela o ntse kore ge nako e ntse ya ba go fa tše dingwe nako e ya ba go fa tše dingwe jalo le jalo go fitlhela ebile o tlo apara tša mafelelo tše le gore o taba e le gore o tše le gore o tla ba o tlo bina ka tsona ka tšatši le le gore o tla ba o ija ntwaso ya gago ka tšatši la graduation so mašela le o tsena o apara le nna le le redi le le white o tlo dependa gore na badimo ba nyaka a majwang and then ka mo godimo ka mehla lethwasana le apare skipa fela lethwasane le bja le lešela ka mo godimo gantši re o šomiša lešela le la letšatši because letšatši ke eng a new beginning dilo tše dintshwa ka ra bophelo o gopola gore go lethwasong o bula moya ke moya wa mankuni ke moya wa mandau o tla laola kona o thwasong ya mohuta mang ge bane ke ya seprofeto le moya wa seprofeto jalo le jalo so lethwasane le apara lešela la letšatši e ka ba lela la go ba le boredi goba la go ba le bo white mare lešela la letšatši ba bangwe ba ka mo godimo ba kgona go apara gape nao tše dingwe kgotsa ebile ba tšhentšha mašela le ba tšhentšha ka latau le lona ge e le gore ke latau e tlo no ba le red and white a e tlo ba any other color ke red and white so lethwasane le robala bošego ga le apare night dress lethwasane le robala bošego o tlo robala ka tsona diaparo tsone tsela o di apara mosegare ona mašelanale o no robala botse ka ona mašela wa gago ka re nako ngwe le ngwe ge e le gore go ka ba nako itse ka 3 ya masa ge e le gore swantse o tlhatlhe badimo o tla ba o ntse ka aparetse diaparo tša gago ee o no robala ka ona mašelanale a se molato go sasata re mola go sele ge re fetša ko lemaka re fetša le diatlo tše ka moka wa tlhapa wa tšhentšha apara sekono a le wa tlhatswa jalo le jalo
ke a le thokoza ke fetša ka mokgono gomme re tla dira part 2 mo e le gore re tlo bolela ka dilo tše dingwe tše e le gore di a nyakega thwasong. Ke a le leboga. Thokoza.